Ingoma na Nzambe tika ete biso nyonso totelema tobanda yangani na biso na kombo ya Tata ya Mwana pe ya Molimo Mosanto. Busanjola yawe bino babota nyonso, buyembela ye bino bikolo nyonso, na tina ete boboto na ye ezali monene mpo na biso, mpe bosembo na ye ezali ya libela na libela. Busanjola yawe tika ete ngolu mpe kimia epesamela bino uta na Nzambe Tata na Yesu Mwana pe na Molimo Mosanto. Amen. Amen. Lokola tozali na kotelema biso nyonso tokosanjola Nzambe na biso na Cantique 141 ya Kintwali. Endo ke kuvanda beto ke kusambila Nzambi Tata beto ina gena mazulu, Nzambi ya makedika, Nzambi ya zola, nge muntu kele mvangi ya toto na zulu, na beto bantu pe, na kabima nyonso ina kena kati, Tata Nzambi. Na yao beto kena kutula matondo na nge samuti, nge mekulagisa zola yenge, na tadisa beto, na mutindu ina beto mekutala kilumbu yae ya malumalu Tata Nzambi. Bikati kumbe nge ya kuzituswa, luzolo yange Tata Nzambi, ya kuvangama na tadisi ya beto batangu nyonso. O mfumu, kana ngeve ya kakadiaka nani, Tata Nzambi. Tala ina, beto mekukwiza na suka yae, na tadisi yange, mamu mosi Tata Nzambi kena kutalisa beto mpasi, samuti beto kena kubakula, tiluzolo yange Tata Nzambi, beto mekulungisa yao ve. Samuti ina, ngekena kuzonzila na beto iti beto kusalila yao, Tata Nzambi beto kena kusalila yao ve. Ina ngekena kunyimina ni yao, bantima ya beto kena kuzwa kiese na kusalila. O mfumu, beto mekukota na katna luzingu ya masumu na yao Tata Nzambi. Tala beto mekukwiza na nge, beto mekufukama na insi ya dikulusi ya nge Tata Nzambi. Samuna kulomba lemvu kila beto na imbi ya beto na masumu ya beto Tata Nzambi. Lemvu kila beto, sukula beto na menga ya mwani ya nge Yesu Kristo. Samuti beto kuvanda ya longo, samuti beto kuvedila Tata Nzambi. Merci, samuna luzolo yange, bika tinge kulemvukila beto, samuti ngekele Nzambi. Nge muntu ina singe mugulevukila ngeke kuzimbanaka masumu nyonso.
bika kaka kumbe nge ya kuzituswa beto kele na kiminu na kivuvu tata tingeme kulemvu kila beto mutindu ya kulunguswa kana kuna na mongo ya Golgotha na mkumbi ya Yesu Kristo mfumu na mvulusi ya beto nzambi ya beto ya lemvu beto mekulomba. Amen. Amen. Ba mpangi na bibusi mambo ya nzambi kena kuzonza munu mukena kuyangalalaga tangu bake kuzonzilaga na munu tibeto kwenda na inzo nzambi esengo nazalaka na esengo tangu nyoso tangu balobelaka na ngai ete tokende na ndako na njambe ni ikele tata to koko ya beto Dawidi mutuzonzilaga diambu yake salaga kiese ina bage zonzilaga na yani beto kwenda na inzo nzambi kila mosi pena beto tala beto mekubika bisalu ya beto bamambu mingi beto kubika makanda ya beto na suka yai beto gele na tadisi ya tatanzambi kwagu na inzo ya tatanzambi samu na kuwa mambo ya yani samu na kuyimbila yani makunga samu na kusalila luzolo ya yani ni kiesi ya ngope ikele katikati na beto nina yao na mamu yai mukena kuzola kuzonzila beno nyoso ngizulu ya mbote wizulu ya mbote na makana nyoso na dibundu nyoso ya tatanzambi beno baina mekatuka na bazaneksi ya kaka ba paroisse ba consistoire mabundu ya kaka na bakulunti ya dibundu na baina kena kuwa beto kuna na bainsi ya ntama beto kena kuzola mpe kuzonzila na beno ngizulu ya mbote na bisielu ya tatanzambi baina kele na beto nyonso kintwali na suka yae beto meguzimana ve ba komision ya beto ina kena kusala na katikati na lukutukunu yae bikati beto nyonso beto kwiza na kiyenge ya mfumu tatanzambi kuvanda na beto nyonso kintwali nina yao beto kena kuzonzila na beto nyonso tika ete biso nyonso toya pesa ukunga ya beto nyonso na commission technique e beto ke kuyangalala pesa mbote na mpangi yange na kati na respect ya ba mesure barrière Idai sumusa ya beno kuvanda ya beno ya kele kiese kanabana ya tatanzambi mekuvanda kifulu mosi beto kele na ngonda ya Desembre nina yao beto mekuma pene na kusukisa mvula ya 2021 beto ke kubambuka moyo na verset biblique ya mwayai beto ke kulomba na mama Nkenyi Lucy na kubambuka beto moyo na mambo ya nzambi ya ngonda yayi mambo ya nzambi ya ngonda yayi yakele na Yesaya kikapu ya yivwa kibuku ya sambanu
kadibe to dukutulu mwana tuveno mwana wa bakala luyalu lunakalaba mafebo mandi unavikwa nguvu wangitukulu lwenisi nzambi ya ngolo seya mvuya mvu fumwayenge na luputu. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Amen. Amen. Tangu yai beto ke kulomba na mama Nkengi Emily na kusambila tata Nzambi samu na kukubika bantima ya beto na kukua mamu ya tata Nzambi. Ika beto kusambila nange tata Nzambi bitena kutatamana kutonda suka ya ejaka ngebe kusila beto nlempo o mfumya lulendo tambuna matondo yame katukana ngudia basima ya beto nikuna tina suka ya tata Nzambi beto mekufwanda imeni muchindo ngebe kutekela lishana kati na inzu yange ya nlongo beto bawiyai na bandongo ya mpamba tata Nzambi beto mekuisa na kuza kudia mavumina yange ya kimpeve fulusa beto tata Nzambi na mambu yange ina masoku mnoka na kati na dipundu yange tata Nzambi kisielo yange ina ngeme kukubika Nzambi ya lulendo yoka dikoba ya yandi na salile yange na lulendo nyoso ina teko kubasika na ino yandi ya kufwanda kaka yange bieka mambu yange tata Nzambi muchindu ngemo sikeli ya longo na kumbu ya Yesu. Amen. Amen. Malamusi biaka beto ke kutelama samuna ku yimbila kunga ya beto ya yimbila 41. Samwa bila wena wanuleto akuleti tukako Samwa kuwanina wanizina akuleti tukako Nijina ikele mamu ina guide biblique me kupesa beto na kilumbu yai yakele mamu beto ke kutanga na kati na mukanda ina ya Matthieu na chapitre 1 beto ke kubanda kutanga na verset 18 kumanisa na verset 21 na Bible ina kena munu yame kusonama na mutindu yai. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie,
Sa mère ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit avant qu'ils aient habité ensemble. Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Amen. Amen. Ngudi adiamu inabame kupesa na beto na semaine ya inyonso ikele la naissance de Jésus-Christ. La naissance de Jésus-Christ. Mbotama na Yesu Kristo. Mbutukulu ya Yesu Kristo. Yani ngudi ya mambo inabame kupesa na beto. Bampangi na bibusi na kati ya Kristo. Beto fwana kuzabati diambu ya kubutama ya Yesu ikele diambu ina ya nene, diambu ina ya kiese na kati ya makanda mingi samuti ikele diambu ina bantu baba ni kuvingila yao na bantima ya kuzibuka. Yesu Kristo ni muntu ina tatanzami pesaka bantilulu banda na luwawanu ya tama ti mwana mosi ke kubutama na kata mukana na Ezai ti mwana mosi ke kubutama, yani muntu ke kwiza na kukula dikanda ya yani ni yani muntu kena kukwiza na kukatula dikanda ya yani na pasi nina yao tala mambu yai tata nzambi mutindu ina yani kele nzambi kana yani mekuzonzila diamu yani ke kulungisaka yau yani mekulungisa yau na kati na nduma yai mali ya ina bakala mosi kumbu Joseph ina vandiki na dikanda ya Dawidi kuzoka mayindu ya kukwelana na yani mekana kasi ba uzole ba kuvandaka teteve inzomosi ba kuvanda teteve na makwela meni jemu ya ngitukulu ina meku yilama na kati na bau na tangu ina bau bakina kukubika makwela mpeve ya longo nzambi mekuiza na kuidika jambu ya nene samuti ya kuwakanakati mfulusi yani ke kubutama na katikati na likanda ya Dawidi iki mekusalama Mathieu kena kuzonzila beto yau ti Malia mekuma na kivumu baba niki tete ve inzomosi bau na bakala ya yani vaniki tete mwana ndumba yani zabaka ve babakala mebambe yani mekuma na kivumu mamu ya ngitukulu na tadisi ya Joseph inazolaka kukwela yani Bible kena kuzalisa na beto ke Joseph vaniki muntu ya mbote yani vaniki na mayindu ya mbote ina ni yani mutindu yame kukuma mutindu yai ina yani mekuzaba no nabuni muvala kitwa na yani muke kubasisa ve yani na ngana tamu simu basisa yani na ngana musiku kena kuzonza ti kana bamekuzwa kento mekutambula na bakala ya kaka bamekusimba yana bakala ya kaka bake kufwa yani na matadi bake fwa yani na matadi nina yao yani Joseph mekuzwa mayindu muke kunata vedi sumu ina muke bika yani sans pourtant que musabisa na bantu wapi mambo beto na yani meku se séparer yani mezwa mayindu ina na tangu yani kena kuzwa mayindu ina nzambi ina ke kuzabaka ina kele na kati na mayindu ya bantu
même ina kene na secret nzambi mekuzaba yao nzambi mekuzaba nzambi mekuzaba yao même ina muntu lenda kuyindula kaka nzambi mekuzaba yao tala iki nzambi mekusala nzambi mekwiza na kubwabana na yani mekwiza kubwabana yani na nzila ya angelu mbazi ya tata nzambi mekwiza zonzila na yani na ndozi ti Joseph mwana ya Dawidi kuvanda vena boma na kubaka kento yange mali ya samuti kivumu ina kena yani mwana ina mekukota na kivumu ya yani yakeve diambu ina mekusalama na muntu yakele diambu ya munu mosi tata nzambi diambu ya munu mosi tata nzambi dala Joseph vandiki kuluta na ignorance yani vandiki kuzaba ve watu kote kivumu ya mekukatuka yani mekuzwa plan ya kaka projet ya kaka mufu anakubika kento yani tata nzambi mekwiza kubangula yani tata nzambi mekwiza kuzabisa na yani iki yani fwana musala sibaka kento yai samuti yakele kivumu ina peve ya longo mpeve ya munu mosi mpeve ya longo mutu mekuyidika diambu yai pia mekupesa yani pena kumu ya mwana ina yani ke kupesa na mwana yai ke kubutama samuti yake kuvanda mwana ya bakala mpe na mission ina mwana yai ke kusala na kati na makanda ya dikanda ya iseleli yani muntu ke kukula bau muntu ke kusala nyoso samna kubasisa bau kati na moyo ya masumu mambo kena kuretenir attention ya beto awa yiki beto fana kuzabati ba mambo nyoso ina beto ke kusalaka na kubumbana yakele mwasi na tadisi ya tata nzambi yakele mwasi. Tout ce que nous faisons en secret, même si c'est dans l'obscurité, même si c'est dans les forêts, dans les eaux, cela est exposé à la lumière ou en lumière auprès de notre Dieu. Il y a qu'elle est exposée na lumière na tata nzambi. Nzambi kena kutala nyonso mutinu yawe yakena kuluta kwani kaka na ntango. Nzambi kuzaba mayindu ya ntima ya beto. Tala Joseph mekuyindula na kubika Marie secrètement samuti yani zolave kutelisa Marie pasi bafu yanda matadi pasu yani mekuma na kivumu ina yani tambulaka vena yani mekasi tata nzambi zabaka ya mambo yange ina kena secret ina ngekena uyindula ina kemem na projet ya tata nzambi ina kemena katika luzule ya tata nzambi mpangi ya munu zabati nzambi mekuzaba mpe yao Menzima intervention ya tata nzambi samuti kanange kunzima be intervention ya tata nzambi yake kuvanda pasi na mambo ya Joseph ani kuyindula nzambi me intervenir nzambi kuzonza na yani projet yai ngeke na yao yake be projet ya munu nzila yai yake be nzila ya munu nzila ni yai kivumu yai nzima yao ikele mavanga ya mpeve ya tata nzambi mavanga ya mpeve ya tata nzambi yakena kulakisa na beto ke beto fwana kuobéir beto fwana kuexécuter ba projet ina ya nzambi beto kena ba projet ya beto kena ba plan ya beto na manzila ya beto me tangu nyonso beto fwana kuyufula luzolo ya tata nzambi kana nzambi kuzonza ve ina ve quel que soit bas avantage mpangi ya munu bika yao samuti nzambi kena diambu ya lungisa na matwala na nzila ina yani kena kulakisa na nge même si mbandukulu kele pasi nzambi kele nzambi tala au lieu que yavana mutindu bantu ke salaka si yavandiki muntu zola kwenda na kucorrompre Joseph mais tata nzambi kwenda kucorrompre Joseph mais yani kwenda kuconvaincre Joseph pas pour corrompre, mais il y a une convaincre Joseph. Tata nzambi ke convaincre. Vous pensez que tata nzambi ke corrompre. Tata nzambi ke corrompre, mais tata nzambi ke convaincre. Joseph est convaincu que tala diambu ya ni mutinuna. Mwana ina bage kupesa yani kumbu Jésus. Ni kumbu ina na mbandukulu koteme katuka na asika ya baebeleo.
bame kutraduire au na grec yakele Yoshua tata nzambi ke kuvukisa. Dieu sauve ou l'Éternel sauve. Mission ya yani. Yani kena kwiza samu na kusauve bantu ya yani na moyo ina ya masumu. Bampangi na bibusi. Yani kena kubuta masamu na munu, samu na nge, samu na beto na beno. Bikati muntu na muntu kumpesa tima ya yani, kumyekola nyonso ina kena beto na yani, beto nzima yani samuti yani kele mvulusi. Bikata tanzambi kusakumuna mambo ya yani. Amen. Amen. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Quel ami fidèle et tendre, la grande Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos fidèles de chaque jour. Révérend cette existence, il est riche en son amour. Quel ami, quelle habitude, quelle étendre, la grande Jésus-Christ, toujours prêt à nous comprendre. Let's
Ngeme guzola kota na kati na lusambulu samuti na bilungu ya imekubikana na beto na programu ya manenga ya ingeke na jambu ina ngeke na kulomba ina ngeke na kusosa na kutambula bamvutu yekula jambo yange na tata nzambi bikati nzambi yani mosi yani kusala beto ke kusambila nzambe na biso tata na mboka na likolo to tondi yo peto kumisio yawe yozali monene tobelemi na suka ya mobu ebele ya makambo etondi na mitema na biso na makambo na biso nzambe na nguya tolingi ete topesa nyonso epai na yo na tina ete tobandela mobu oyo ya sika elongo pe na yo nzambe po biyano nyonso ezali na maboko na yo nzambe na bomoi nkolo na nkembo tika ete ozongisa biso biyano mpo ete ozali na bilaka oyo osili kopesa epai na biso ngeke na bantilulu tata nzambe ina nge kusalilaka beto bikati beto kutambula bamvutu tata nzambe na bantilulu nyonso lungwisa yao tata nzambe samuti ngekele nzambe ya moyo ngeke mvunaka ve lokola okosaka te nzambe merci tika ete bana l'école baoyo bazali kolela na tina na ba examen na bango nzambe na nguya yo osala baoyo balingi kokende koyekola na poto bazali kosenga ba inscription seigneur tika ete nzambe yo sala mokano na yo poete bakomo na bango ebima endimama mpoete bazwa ba passeport bazwa ba visa ndenge bazali kolela pe kosenga yango nzambe na bamboka pe bisika ndenge na ndenge oyo bango bazali kokende baoyo bazali kuna na mikili na poto oyebi pasi oyo bango bazali komona topesi yango na maboko na yo nkolo po ete bamosusu bazali na posa ya koprolonge baséjour na bango me kasi bazali na bademande oyo ya prolongement seigneur ya séjour bacarte de séjour ya ba 10 ans sunga bango po ete nyonso wana ezali mpo na bolamu na yo nzambe po ete mwana na mwana oyo akomona bolamu na kombo na yo akokobosa na yo te akoservi kati na ekolo na yo po ete nzambe akoyeba eke nzambe na ngai asilai kosunga ngai masi ya nzambe na nguya mabota etungisami tango oyo tango ya bokono etelemi makasi tango ya pasi mikakatano seigneur na kati na mabota sunga tata oyo sunga mama oyo sunga elenge oyo akoti kati na bokono ya makasi bamusu bazali kati na l'hôpital seigneur bazali na su na kati na bareanimation na kati na mipepe kopema na mipepe kolia ezali te na tina ete bakweyaki na ba AVC mesunga bango lobiko eza na maboko na yo toza na elike ke nzambe yo kosunga pe kosalisa bango bakubika na kombo na Yesu Kristo masi ya nzambe na biso longola ba fièvre ba grippe oyo ezali kotungisa bana na yo bipai nyonso pe bisika nyonso tika ete mokonzi na bakonzi yo sala elembo kati na bana na yo baibaluki mabala epai na yo nzambe nkolo bilelo oyo kozala pamba te tolingi ete na mikolo oyo nzambe yo moko okokisa mokano na yo mpo ete bana mibali bazali koluka mabala bazangi bamoyen sunga bango bana basi balingi kobala kasi mibali bazali koya te seigneur jésus longola molili oyo ezali boso na bango pesa bango mibali oyo ekokani na bango nzambe baaventurier te sunga bana mibasi seigneur mpo ete tala elembo mabe esili koletela ebele na bana basi nde mibali ya butu longola elembo ya mibali ya butu kati na bana basi seigneur kati na bilenge bana basi sunga bango longola elembo ya mabumu pasi oyo ezali konyokola bango o nkolo na nguya tika kombo na yo kumisama mokano na yo kokisama toza na elike ke nzambe yo kosala sunga baoyo nyonso bazali kotelema batongo nyonso mpona koya kokumisa bokonzi na yo mpona kosanjola yo mpona kobunda na ntina ete mayangani oyo elekana na ndenge oyo elongo bani
pambola bango, sunga bango, salisa bango, kombo na yo nzambe ekumisama, basali na yo pe to pesi na maboko na yo nzambe. Tala ba oyo banyuka mina pasi ya bokono bilimba mutina po ete moyini satana alingi kokwesa basali liboso po ete yaluka kolonga nzambe na nguya sala basali na yo elembo batela bikisa sunga pambola lingomba na yo tika ete nzambe na biso kaka yo kumisama pe yo sanjolama Yesu tolingi ko profiter na moment oyo to bondela yo pona lingomba na yo na tina elembo oyo ya lisungi ya Saint Seigneur tika ete yo sala elembo makasi na likolo na likambo oyo etali Saint lingomba azali na difficulté makasi pona likambo na lomea sunga lingomba fongola ba porte Seigneur pesa bozui na tina ete situation oyo ya Saint ekoka kosuka basali na yo ba obazali ko bima retraite bakoka kozwa pe ba pension na bango nzambe bazali kotila ba location bazwa pe ba location na ndonge oyo elongo bani po te église ba Kongo akokozonga sima te ezali ngomba na yo nzambe lingomba ya mototer ya yo nzambe kamata liboso sala elembo kati na lingomba pe loba ete lingomba ekolonga po te soki olobi yango ekolonga na kombo na Yesu matondi po te yo zali nzambe tika ete lokumu kembo pe masanjuli ezala na yo na kombo na Yesu nzambe na banzambe tozana ilikia pe tosengi bongo amen lingomba na Yesu tozala na ilikia na tina ete nkolo alobi na biso ete soki tosengi na kombo na ye biso tokozwa oyo tosengi epai na ye tika nzambe na biso asunga biso abatela biso mpo ete bilaka oyo nzambe asili kopesa kati na biso ekokokisama yango ekokokisama biso tokotelema pe tolobi matondi na lingomba na Yesu ndenge oyo biso nyonso tozalaki na tongo tofani na tongo ya lelo oyo tika ete nzambe akumisama lokola bozali kokende bokende na kati na kimia na nzambe ba commission biso nyonso bayo tosali kati na liyangani oyo basala na nzambe bakulta lingomba na masia ba commission technique biso nyonso tozala kati na kimia na nzambe abatela abikisa asunga pe apambola biso nyonso tika ete biso nyonso tokende kati na kimia na nzambe tokoyemba eteni na nzembo mpe na sima tokobondela mpona kosukisa tosenga mapambo na nkolo O Nzambi kukazola nangenza mitata beto bika tinge musi kubaka kifulu ya tete twadisa luzingu ya muntu na muntu ina beto kena kukwenda muntu na kwenda sosa ya bakaka na kwenda sosa bisalu kisalu samuna kuzwa mwampata ya kutikila dibundu ya dikande ya yani tata nzambi ya bakaka kena kwenda na mazano ya bakaka na bisalu na bakompanyia mutino kuna pe mindondolenda vanda tata nzambi bikati na bisika nyonso ina kintwadi kele ngemo sikutula zola sakumuna makanda nyonso sakumuna baina peke na kutambula na makulu na baina kena kutambula na bavelo na bakamion tata nzambi betu mepesa journée ya mpe lungu nyonso ti sukunu ya imvu ya 2021 na maboko yange twadisa ya samtinge kele nzambi beto kena kuzola kumanisa kintwadi nange tata nzambi ni yao beto kena kuzonda nange ti nge mfumu wetu ye nzambi eto ufweni mutambula nkembo ye mzitusu ye lulendo kadingeye wasemada byosono mujangu lya luzolo lwaku yakala ye byasemwa tika ete nzambe na kimia apesa bino kimia tika ete nzambe na kimia abatela bino asunga bino pe apambola bino kimia na nzambe oyo eleki mayele pe bikaniseli nyonso ezala na bino batango nyonso na bipai nyonso pe kati na bomoi na bino batango nyonso na kombo na Kristo amen